талант хақында гапырдыңдар көп. Хар бір чакраны табу, осының хусусияты егеді, айтысында. Мысал үшін, худияма тана білан, шу білан бір келікті, яшарыш қалаты білан бағылық болса, яшарыш, тананың энергия потенциалын көтарыш, энергия емкістіні, да? Эверест ДНК болса. Білуха, немам, білуха біляміз, ойн дейміз. Білуха дейін үшін өпенге хусусият бар. Талант ачады ең хусусият бар. Талантланы ачады. Мұна, бізі білмейміз көп, қына қай талант башқа деп ойлаймыз. Хатта ке хайуанам сеге хам келмейді. Нұма ел, ячейка деді. Білуха алтын чакра көп. Мана да біля яқындегі бағылықлик ойн көп. Бағылықлик бар, үші, я, ойн. И білухан чизгенден кейін, сізден талантларге ашылыныш башқача болады. Хар бір порталтан талантлы ашылышын көнятыны берады. Білуха тоғырдан тоғыры тоже активизацияге мощный бір ярдан ашы бір инструмент болып сапынан. Ман білухаге барген ман көшеді, білухаге баргенімді, үшін тоже ченрен қылып қылдыргенімді, құшырпайды ұстазымге қылдыргенімді, оның алдан ұжы білердім, үшті ман ijodkorlik bo'yicha художественный ячейкам бор, что ман бўламан, художница бўламан, манга айтишган, прям кофта-кофта картиналар чизасам дешган. Да, и шунақа деп айтишган, консультацияда, кейин билухага борганимизда, шунақанги бир момент бўлган, тоже ченнеринг консультация олганимда, сразу прям моментально ҳаммани ijodkorlik қобилияти очилади кетилган. Ким нима ijodkorlikми? Бу ҳам ўзида. Ким нима ijodkorlik қобилиятига эга? Ишонишотгани ҳар хил бўлади кўп. Кимдир абстракт, кимдир живопис, да? Фондлар бор, биласиз-да? Кимдир иконопис, иконопис биласиз-да? Юз билан биргаликда авлиёларни чизишда, бу христианствода бор, иконопис деганлар. Биз чизаётганимиз сакральный геометрияни абстракция билан ҳам боғлаб қўйди. Живопис камроқ қўйди. Живопис биринчи билуха чизган, ўша живописни деганлар. Бизда бўлади абстракция. Ўша пайтда айтгандимми, шунда Мәне әйтшкенді, што сәнді болады. Сразу прям, нұма, деді, кетмәкетлікті данайларым сән оқығанды. Яны бір бар пакетләшкен, абстрактная живопис, абстрактная творчество бойынша активизация күшілей болады бұнда. И қазір жүр кет бар, милухан энергиялар бойынша. Бұды беткен. Қаттан оленген, потому что мұл кен оқыл шынында хам художница болген. Художница болғанман, и мана машу воплощениді все-таки олып келді мана, что бұл нәрсені қолыштыш бошлады. Майд мақчан, көпкені көпләрімізді білмеймізді, художник болғанмызды өзайда, мысал үшін мастер болғанмызды, да, целитель болғанмызды, күчілі жүді қам, да, зіл олы? Да. Да, но бізді бұны көпчілігіміз әңгілемеймізді, да, но қанаға тұр дәрежеді, мана машу қанге Джойлер, зилла, юрурамзе, на маме кем, на маме кем предназначение, да? Я на барбар узумги уже из вот клама, уже слева зилла, на хлас и ленчи карарила, что бунака порталар, талант. Узбеча сеге нема давай дали талант? Иқтидор, истидор. Истидор, иқтидор, да, ну а чебе, да я, прям, на щелчок. Конечно, борасыз, борасыз, имконетис болмаса, утрмисыз, качам обилухаге барамады. То есть если Магомед не идет к горе, гора идет к Магомеду, болят, да, писаники? То есть, ну, алдым азгит, ахтин. И раз уж на каим конят, берли маткинаке, мне кажется, вы на пайданашке рейк. Да. Аткин пайданашке рейк. Башка иллоджи. Мы на фарзантларис, мы на билуха, на канах ишлет аткин конец. Маша, у них беймолар фарзантларисге билуха блян контакт кылышсын, кабулятлар очилен кетелон разы, лоли? Ну, а буду факт хлебайт, да, мам, уже ранний возраст, уже уляда, уля блишада уже. Я на дахам, музыда, янги бы насыла, чпок-чпок-чпок-чпок, пробачат. Очень мечты пошли, да. Поэтому харбор чакральный то, байки чейт кянды, бу программа, бу бзан сценарий мы сбилем, бу машину бау. Харб сценарий мы зеге, нема дейді, иқтидор, гузаллик, софлик, кинглик, уйгулик, олып келад. То есть, сіз құрыф асфальттан кетмейсізді, Атрав гензалар, чырайлы халатлар, болады, елі бүтті жағы өзіз қошасыз. Мана маш, хайуат елі асфальт десек, оддей бір хайуат елі асфальт десек, сіз сфат дегенде, сіз чырайлы бір, яңызды бұғ, ям-яшыл гүлдар, хидлар, там, өзіз халаты сөйлгі дәсіз, мана маш, сфатлы хайуат. Да, мұны алып қарсыз.
instrumentlar berilmadi, qabul qilishdan, berish bizdan. Albatta, biz beramiz, siz o'rasiz. Bu qadar. Bu qadar.